Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Пӗчӗк Этмен ялӗнче пурӑнакансем шывсӑр асапланнӑ. Ӗҫме лавккаран туяннӑ е тӑванӗсенчен ӑсса килнӗ. Мунча хутма та юр ирӗлтернӗ, выльӑх валли пӗверен шыв сӗтӗрнӗ. 21-мӗш ӗмӗрте кун пек лару-тӑрӑва лексе нуша куракансем пирӗн редакцие те шӑнкӑравласа пулӑшу ыйтнӑччӗ. Пӗчӗк Этмен ялӗнче пурӑнакансем патне тинех ырлӑх ҫитнӗ. Халӗ кунта шыв пашни хута янӑ. Шӑнкӑр-шӑнкӑр юхакан шыв сассипе эпир те килентӗмӗр. Ку сюжета эпир кӑҫал нарӑс уйӑхӗнче ӳкернӗ. Шыв ҫуккипе халӑх ял вӗҫӗнче вырнаҫнӑ пӗвере вакӑ касса шыв ӑснӑ. Ватти те, вӗтти те кунта кунсерен ҫунашкапа пушӑ савӑт купаласа шыва васканӑ. Мунча хутма, кӗпе-йӗм ҫума та юр ирӗлтернӗ. Выльӑх-чӗрлӗх усракансем шыв илме кӳршӗ ялсене ҫӳренӗ. Виҫӗ качака та пӗр пӑру усратпӑр, пытаккисем пур-ха. Шыв кунне самый малый вунӑ витре. Вунӑ витре кирлӗ. Мусор машинпа за рулем кашнинчех ҫумӑрля каятпӑр эпир колонкӑсенчен илсе килетпӗр. Халӑхпа вӗрсен хапха та уҫӑлать. Ял халӑхӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗнчен пулӑшу ыйтса ҫыру та ҫырнӑ. Пӗчӗк Этмен ялне тинех ырлӑх ҫитнӗ. Ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑха ҫӗнетесси патшалӑх программи пулӑшнипе ку ял халӑхне тинех шыв кӗртсе панӑ. Экспертиза тухрӑмӑр, кайран аукцион объявить турӑмӑр. Аукцион объявить тусассӑн пирӗн подрядчик паллӑ пулчӗ. Ҫав подрядчик кайран вара строить тума пуҫларӑмӑр. Унччен вара эпир ҫынсене шыв хамӑр килсе парса, машинпа турттарса парса, пичкесемпе вӗсем хӑйсен канистрисене парса яратчӗҫ, хӑйсен канистрисем илсе килсе парса кашни шӑматкун килсе парапӑрччӗ вӗсене. Халӗ пур киле те ӗҫмелли паха шыв кӗрет. Пӗчӗк Этмен ялӗнче пурӑнакансем савӑнӑҫне ниҫта пытараймаҫҫӗ. 2010-мӗш ҫулта ҫанталӑк шӑрӑх тӑнипе пирӗн ҫӑлсенче шывсем типсе ларчӗҫ. Вара кам ӑҫтан пӗлет, ҫырмара та сивӗ ҫӑлкуҫне майлаштарса янӑччӗ. Центртан та, юнашар ялсенчен. Пирӗн, например, сӑмахран, пирӗн атте-анне юнашар ялтан та, эпир юнашар ялтан ытларах турттарнӑ. Вара кӑҫал шывне ячӗҫ, эпир питӗ телейлӗ тесессӗн те лайӑх ӗнтӗ. Кӑҫал шыв кӗртсе паман пулнӑ пулсассӑн ӗнисене те сутса яма шухӑшлӑччӗ уже. Халь шыв кӗртсе пачӗҫ те ӗнесем хӗпӗртесе ӗҫсе тӑранимасть. Тӑватшар пилӗкшер витре ҫеҫ кашни ӗни. Тутлӑ шывӗ тата ӗҫсе тӑранияс ҫуклах. Сӗт тоже вӑл ҫытарнинчен, ӗҫтернинчен килет. Мӗнле апат-ҫимӗҫ ҫытаран, пахалӑх мӗн тути та, пахалӑхӗ те ҫавӑнтан килет. Нина Захарова 50 ҫулхи юбилейне паллӑ тума хатӗрленет. Ҫавра ҫул умӗн килнех шыв кӗртсе пани – пысӑк парне. Нина Александровна мӑшӑрӗ те акӑ парне хатӗрлет. Халӗ Захаровсен килӗнче ҫӑвӑнмалли пӳлӗм те пур. Малашне вӗсем юр ирӗлтерсе эрнере пӗрре мунча хутмӗҫ. Паян Пӗчӗк Этмен ялӗнче кашни килтех уяв. Халӗ вӗсем хуларинчен пӗрре те кая мар пурӑнаҫҫӗ.